Lakha Krepli Korkanthi MSC constituency ke parlo Kanya Teron Arong atovar pi kahinu thektiga jo hidi sok ke yadim mandet Dhentaghat manduli uso cherop tovar kok thompen koebel an kacheleng atovar non barla porhut tovar pi anta langbung mandet bangso jok Kanya Teron Arong asar pendang lo rongesi aradatum bangso atovar mantusi black topping nang thogra kemesen atovar kedong dunong pumapusi karbeng termas council along ke cari ke thekiding atum mate tim karbeng long akling sarpu CM duliran monghang pendang lo MSC EM MP lapen MLA atumapan towar tulang prong lopusi nengje pondenti lasi non prabjin pen oso cherop towar kok thompen kowebil an kacheleng atowar BJP sarkar mate parivarton sarkar anpata karbeng termas council ke cari ke thekiding atumapan bangso atowar nang selam pipon po lapen towar kembe cheleng dunong popu neng che thepon si towar chulang prong anpin loputa neng je pon thu langhen pen mizoram hanse News7 Northeast